ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ثم شرع يقول الحمد لله الذي أرسلني رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونذيرا وأنزل علي القرآن فيه تبيان لكل شيء وجعل أمتي خير أمة أخرجت للناس وجعل أمتي وسطا وجعل أمتي هم الأولون والآخرون وشرح لي صدري ووضع عني وزري ورفع لي ذكري وجعلني فاتحا خاتما فقال إبراهيم عليه السلام بهذا فضلكم محمد. Pada pengajian yang lalu kita sudah membaca atau membicarakan bahwasanya sesudah nabi-nabi memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan masing-masing pujian, lalu nabi kita terakhir memuji juga kepada Allah taala dengan pujian yang sudah kita bacakan tadi. Lalu ujar Nabi Ibrahim alaihissalam, dengan isi puji-pujian Nabi tadilah Nabi kita itu lebih utama daripada Nabi-Nabi yang lain. Insya Allah hari ini kita membuliki itu aja. Jadi kita kada menyambung kisah selanjutnya. Karena bagus di dalam kisah ini untuk kita ambil pelajaran yang penting. Ya walaupun mungkin pada pengajian yang lalu, hari Minggu yang lalu sudah banyak kita bicarakan. Tetapi ulun merasa perlu lagi kita tambah penekanan lagi di dalam masalah ini. Ujar Nabi kita, alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin. Segala puji bagi Allah yang telah mengutus aku sebagai rahmat bagi sekalian alam. Sudah sama-sama kita tahu ayat Qur'annya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku mengutus engkau kecuali sebagai rahmat bagi sekalian alam. Wa kafatan linnas, dan kepada seluruh manusia. Nabi-nabi yang lain diutus gasan kaumnya masing-masing. Adapun nabi kita diutus gasan saduniaan. Nah, apa pelajarannya di sini gasan kita? Pelajarannya sebenarnya adalah bahwa kita ini sebagai umat Rasulullah itu disuruh mengikuti Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kita ini disuruh mengikuti Rasulullah. Berarti sebenarnya umat Islam ini, umat Rasulullah ini diutus juga untuk seluruh alam. Kita ini diutus untuk seluruh alam. Dan ini kemuliaan daripada Allah. Cuma masalahnya sekarang kita kada menyadari kemuliaan ini, lalu kada melaksanakan kemuliaan ini. Jadi makanya orang Islam wah ini kada melaksanakan tugas ini untuk diutus kepada sekalian alam ini. Dan ini perlu pulang kita ingat-ingat kembali kayak itu. Nah, karena disinilah kekurangan kita wayah ini, kekurangan umat Islam. Ada di dalam puji-pujian Nabi ini juga ada juga kata-katanya. Wa ja'ala ummati khaira ummatin ukhrijat. Napa? Linnas kalau tak. Dan dijadikan umatku itu sebaik-baik umat. Ukhrijat linnas, yang dikeluarkan bagi manusia. Berataan artinya tak? Jadi umat Rasulullah ini dikeluarkan artinya dilahirkan, ditimbulkan gasan barataan manusia.
Kan itu sama aja pahamannya tadi. Kenapa? Karena memang nabinya pun gasan sekalian alam. Umat Islam pun aturannya bukan untuk umat Islam aja. Umat Islam ini gasan sekalian alam. Jadi makanya ada ulama yang mengatakan, kenapa maka dunia wayah ini kacau, dunia wayah ini rusak? Karena sebenarnya nang ditugaskan untuk memimpin dan mengatur kada bertugas dengan kada melaksanakan tugasnya. Siapa? Umat Islam. Jadi kita tuh jangan menyalahkan orang aja, menyalahkan Amerika, menyalahkan Yahudi, menyalahkan orang Barat, menyalahkan macam-macam, pemerintah disalahkan. Seharusnya kita nang tampil. Kita nang tampil memimpin. Dan karena kenapa maka kita nang tampil? Karena kita diberi Allah Al-Quran sudah. Buku pegangan untuk mengatur dunia. An berat bang ini pandiran kau tinggian aja pandiran. Tapi kita harus tahu dahulu. Nang penting tuh tahu pertama tugas kita tuh napa sebujurnya di dunia nih. Bukan sekadar mencari akhirat kada. Tetapi yang pertama membaiki dunia, karena dengan baiknya dunialah kita bisa mendapatkan baiknya akhirat. Doa kita apa? Rabbana atina fid dunya hasanah dahulu. Anyar wa fil akhirati hasanah. Anyar wa qina azabannar. Jadi ini kesadaran ini penting pulang untuk dihidupkan gitu telah. Walaupun karena kayak apa caranya itu kita bicara akan betundaan ya, perlahan-lahan. Cuma penting dulu bagi orang Islam untuk menyadari bahwa kita ini diutus untuk sekalian manusia, untuk mengatur dunia, membaiki dunia. Berat tugasnya itu, tetapi yakin-yakin aja mampu. Kadang nang terlalu berat benar nang di luar kemampuan kita tuh kada. Kita ini potensinya jatana tuh tenaganya, SDM-nya, sumber daya manusianya ada, cuma tinggal membujurakan aja lagi. Coba bayangkan Rasulullah. Saurangan, pamulaan benar tuh datang saurangan, coba kayak kita nih saurangan di tengah jahiliyah disuruh memperbaiki satu jazirah Arab, bahkan tadi seluruh dunia. Nang parak-parak aja menolak, nang betatai rumah barataan memusuhi kayak apa? Ya tokawa aja akhirnya tah. Permasalahannya sebenarnya bukan kita memandang kelemahan kekurangan diri kita, tetapi yang penting pertama keinginan kita, ada hendak bujur kita melaksanakan tugas yang sudah diberikan Allah, kemudian kita laksanakanlah sesuai dengan bimbingan Allah, seterusnya itu Allah lah yang akan menolong. Jadi permasalahannya karena di situ Allah Ta'ala menolong. Jadi yang pertama adalah dulu hendak di hati melaksanakan tugas ini. Namun tahu aja ada tugas seorang napa datang di mana hendak. Jadi yang pertama tahu dulu bahwa kita ada tugas. Tugas kita itu mengatur dunia. Kadang nang kapuh lagi bang. Orang Islam bertahan nih aturannya inya nang mengatur dunia dipercaya oleh Allah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal kafirun. Allah lah yang mengutus rasulnya dengan petunjuk, dengan agama yang benar, agar mengatasi seluruh agama-agama yang lain. Artinya seluruhnya diatur, bukan dipaksa orang lain masuk Islam, enggak ada. La ikraha fid din, tetapi harus tunduk dengan aturan Islam. Amun hendak bujur, hendak bagus dunia, hendak aman, hendak damai, hendak sejahtera, hendak makmur. Tetapi ketika kita berataan menjauhi agama kita, malah kada tertarik lagi mempelajari, kada kapingin apalagi melaksanakan, ya rusaklah dunia. Karena kita jauh daripada ilmu agama ini, jadi penting untuk menggali ilmu agama ini. Karena kita jauh daripada ilmu agama, lalu kita kada tahu agama kita sendiri itu kita kada tahu. Sebagai contoh misalnya kita ini terkagum-kagum dengan kemajuan barat. Teknologi dikuasai oleh orang barat, mereka sudah sampai ke bulan, mereka bisa berulah satelit, mereka bisa berulah pesawat, mereka berulah macam-macam alat. Lalu kita terkagum-kagum. Padahal itu cuma sedikit daripada ilmu. Ini nang bujuran nulan bepandirnya lah. Itu cuma sedikit daripada ilmu nang ada di dalam agama Islam.
Seandainya kita mempelajari Islam bujur-bujur itu kada ada artinya kemajuan nang ada ini, karena kemajuan nang ini cuma sedikit tadi, lebih banyak kerusakannya daripada kemajuannya. Orang-orang barat itu jadi mereka mendapat kemajuan nang kita lihat wayah ini karena mereka meninggalkan agama mereka nang salah. Jadi agama mereka itu salah lalu ditinggalkan. Ketika meninggalkan nang salah, mereka masuk kepada sedikit kebenaran. Sedikit kebenaran. Meninggalkan agama nang salah, masuklah kepada sedikit kebenaran. Salangkah masuk ke dalam kebenaran, lalu maju mereka semaju-majunya. Sebagaimana kita lihat ini. Adapun kita kenapa maka lebih mundur daripada mereka? Karena kita meninggalkan agama kita nang bujur, maka jatuhlah kita sejatuh-jatuhnya. Padahal jika kita ini kebenaran kita 100% sudah, mereka masuk ke dalam kebenaran 1% sudah maju. Ketika kita tinggalkan kebenaran nang 100%, maka kita melihat nang 1% itu hebat benar. Modelnya benar aja bang, atau 2%, kita cuma tinggal 1-2%, mereka 5% misalnya, lalu rasa hebat benar. Pada seandainya kita sempurna mengamalkan ini nang ada di dunia ini cuma sebahagian kecil daripada nang di dalam agama kita. Ada produk lah, HP, laptop, macam-macam lah dari mana kayak itu Amerika kan apalah bola ngarannya Apple kalau bahasa Inggrisnya tuh Apple, bahasa kita telah ada gambarnya itu, lambangnya itu mungkin ada nang basian HP-nya itu telah gambar apa tapi sudah beigut saya igutan ya bang, ada gambarnya tuh, itu Apple ngaran tuh. Itu adalah simbol daripada orang barat lah, orang Kristen sebujurnya adalah bahwa kita kada kawa maju teknologi itu kecuali dengan meninggalkan agama mereka tadinya. Jadi itu gambaran daripada buah nang dimakan oleh Nabi Adam. Kayak itu kisahnya ta. Artinya amun kada hendak amun kita kada memakan buah itu salajur kita ini di dalam kemunduran. Artinya harus dilanggar malahan. Sampai kayak itu tuh pendapatnya tuh kayak itu. Kenapa maka bisa sampai terjadi gitu tuh? Karena memang agama mereka itu melarang ilmu pengetahuan. Gereja itu membatasi pengetahuan itu kada boleh maju, harus nampak ujar gereja tunduk, dan itu memang sasar sudah ajarannya itu tuh. Pandita-pandita bola hukum kada boleh, bilanya bertentangan dibunuh. Makanya mempelajari sejarah bahari itu lanang zaman pertengahan gitu, di zaman kegelapan di barat itu nang memadahkan bumi bulat aja dibunuh. Galileo ngarannya itu dihukum pancong oleh gereja. Hanya nang paus nang terakhir ini tadi nang meminta maaf secara resmi berapa ratus tahun sudah itu, bahwa gereja itu artinya menantang ilmu pengetahuan kayak itu. Lalu terjadilah pemberontakan di barat tadetana, lalu keluarlah mereka, jadi gereja dipisah, gereja artinya dibatasi pandita tugasnya di gereja, di luar kada boleh diatur lawan agama. Karena kada betah maju kita kayak itu modelnya ta. Lalu mereka mengambil sudah keluar daripada gerejanya, mengambil sedikit daripada pengetahuan nang asalnya dari agama Islam. Ahli komputer, wah ini orang Cina, itu mengaku bahwa kada mungkin ada komputer kalau kada mengambil dari ilmu algoritma, ngarannya tulah nang dikeluarkan oleh Al-Khwarizmi dari dalam Al-Quran. Komputer wah ini nih, kada tahu komputer, jadi ilmunya datangnya itu sedikit dari ilmu nang ada di dalam Al-Quran. Al-Khwarizmi itu adalah ulama besar di awal-awal agama Islam dahulu, di zaman kemajuan Islam bahari itu. Yang zaman Ibnu Sina macam-macam itu tokoh-tokoh agama ta. Jadi itu ilmu dari kita barataan sebenarnya sudah ada ilmunya itu seluruh. Ma farratna fil Qur'an min syai', tidak ada yang tertinggal ujar Allah di dalam Quran itu satupun, lengkap sebujurnya. Cuma ketika orang Islam tadi mundur, kayak itu menjauhi daripada agamanya karena kejahilan tadi, dikira bila kita meninggalkan agama maju juga. Agama kita nang bujur, orang meninggalkan agamanya malah mempelajari agama kita lalu ini maju. Kedokteran lengkap aja, napa nang kadada, kimia, fisika, napa nang kadada di dalam agama kita. Napa nang kadada di dalam Quran, bahkan masih banyak sampai wah ini masih terlalu banyak di Quran itu ilmu nang belum digali. Nang hanyar diketahui orang wah ini itu saling banyakan lagi.
Atau di dalam hadis Nabi kayak itu juga sebagai penjelasan dari dalam Al-Quran. Nah ini supaya kita menyadari aja dulu. Jadi kesadarannya apa? Kita ini mesti kembali kepada agama kita dan harus tahu gesan apa tadi tujuannya. Jangan katipu umpatan meninggalan. Bila kita meninggalkan nang benar ini, maka kita jadi bawahan orang lain. Harus kita jadi bawahan orang kafir. Nang sabu jadinya ambil dari kita juga modelnya kayak itu. Nah, di sini supaya kita paham tuh agama kita ini agama nang sampurna. Nah, jadi tadi bacaannya napa kita ulangin supaya diperhatikan isi pujian Nabi nih. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah mengutus aku rahmatan, sebagai kasih sayang bagi sekalian alam. Bukan gasan rusak di alam semesta kada. Jakanya Islam nang maatur dunia ini dasar damai dunia ini. Rahmat bang isinya. Umat Islam itu kada boleh zalim kada zalim. Jangankan nang bisa sampai kezaliman menyakiti orang, bakar rambut aja kita kada boleh. Bakar rambut aja tuh kada boleh. Manipu pang makinnya manipu. Kan coba perhatian ajaran agama itu. Jadi mesti nang jujur, orangnya mesti baik, menghendaki kebaikan, katuju membantu. Mesti kayak itu isinya. Kada ada kisah hendak merusak demi keuntungan pribadi, merugikan orang lain. Itu kada ada di dalam ajaran Islam. Rahmatan lil alamin, kafatan linnas, basyiran pulang memberi kabar gembira bagi orang nang maasi, naziran diancam pulang neraka bila nya kada maasi supaya orang kapingin melaksanakan. Nah, wa anzala alayyal Qur'an, dan segala puji bagi Allah yang telah menurunkan atasku Al-Qur'an. Sudah dapat ini kitab nang paling lengkap, tak kumpul seluruh isi kitab-kitab nang pernah diturunkan Allah. Dan kenapa maka kita mencari nang lain ulang? Ada kurangnya lagi di dalam Al-Quran itu napa nang kurang lagi? Seluruh isi kitab mulai pamulaan kitab sampai terakhir kitab, seluruh isi suhuf ilmu napa aja nang ada ilmu awalin wal akhirin dikumpulkanlah di dalam Al-Quran. Lalu ini dijurung lawan Nabi kita sebagai pegangan Nabi kita dan pegangan umat Nabi kita. Ditambah penjelasan pulang daripada Nabi kita nang bangran hadis atau sunnah. Lalu dipasani pulang lan tadillu ma taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima abada, kitab Allah wa sunnat rasulih. Aku meninggalkan dua perkara kepada kalian dan tidak akan sesat selama kalian berpegang keduanya, yaitu kitab Allah dan sunnah nabinya. Cuma ketika kita kitab Allah kita kada kita pelajari, sunnah Nabi kada kita pelajari lagi, kada tahu lagi. Kita belajar ilmu pengetahuan nang datang dari barat, anak di sekolahan nang isinya kakak itu pang pelajaran di sekolahan kita nih mana ada mempelajari seayat dua ayat Quran, mempelajari sebuting dua buting hadis kada ada. Seakan-akan itu kada pelajaran penting. Dan karena kita kada sadar lagi lawan kepentingan agama kita nih, memang kita diracuni oleh mulai zaman penjajah baru sudah dirusak otak kita nih. Dan tinggal kita mesti membulikakan ini, kesadaran ini penting benar. Dan apabila kita hakun mulai babulik, maka akan nampak kemajuan pulang agama Islam. Kejayaan agama Islam akan nampak. Walaupun ya kadang nang sagampang memandir ini pang artinya perlu proses panjang. Tetapi paling kada kita itu harus masuk di dalam bagian ini walau kada melihat kebesarannya. Tetapi harus dimulai. Nabi kita sendiri itu sampai meninggal itu kada pernah merasakan dalam artian kejayaan Islam yang luar biasa itu kada masih terus di dalam perjuangan aja. Dan masih di dalam kesakitan Nabi kita kada pernah kanyang daripada khubzus syair fi yaumaini mutawaliyain. Nabi kita kada pernah kanyang makan gandum kasar roti terbuat daripada gandum kasar 2 hari berturut-turut, apalagi gandum nang halus. Artinya kada sempat benyaman-nyaman, dan memang Nabi kada hendak benyaman-nyaman. Karena hidupnya perjuangan. Kayaknya benyaman-nyaman di dalam kubur, benyaman-nyaman di akhirat. Nah, wa anzala 'alayyal Qur'an fihi tibyanun likulli syai'. Fihi tibyanun likulli syai', di dalam Quran itu penjelasan bagi segala sesuatu. Napa aja? Dan cuma kayaknya ada nang ahlinya nang mengambil pelajaran ini. Ya bahari itu sudah pernah digali ilmu-ilmu dari dalam Al-Quran, lalu timbullah ulama-ulama besar di dalam segala bidang. Ada kita ini tak pengaruh tadi tuh lawan orang kafir tadi tuh, nang isinya orang kafir itu isinya pangaramput,
isinya culas tadata mencari keuntungan sendiri biar merugikan orang lain. Kayak itulah bilanya di dalam dada nih rusaknya kada ada nang baiknya. Kayak apa supaya aku untung biar orang rugi, kayak apa akali orang, kayak itu aja. Cuma kita nang kada pintar mah hakun aja menurut teh. Macam-macam nang diulahakan nih gasan marugiakan kita aja. Kebanyakan nang datang dari orang kafir nih kebanyakan gasan mau untung akan inya marugiakan kita, diiklanakannya lalu kita hakun. Seharusnya jangan sampai diakalinya ambil keuntungan gitu nang anggaran mau untung akan kita, jangan sampai kita diakali orang. Fihi tibyanun likulli syai' wa ja'ala ummati khaira ummatin ukhrijat linnas. Nah ini tadi, dan menjadikan umatku ini sebenarnya sebaik-baik umat nang pernah dikeluarkan Allah gasan seluruh manusia. Jadi makanya kisahnya lah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu itu mendengar seorang sahabat membaca ayat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Alhamdulillah ujar sahabat tadi, kita ini adalah sebaik-baik umat. Alhamdulillah, apa ujar tabi'in. Jadi Sayyidina Umar mendengar tabi'in panggil kada batamu nabi. Alhamdulillah kita ini adalah sebaik-baik umat. Ujar Sayyidina Umar langsung di pengarnya diinterupsi aja, di stop aja, hadang dulu aja Sayyidina Umar. Ikam kada memperhatiakankah ayat itu? Nang dimaksud Allah di situ kami, bukan kalian. Coba lihat bacaannya, kuntum khaira ummatin law syaa Allah laqala antum khairu ummah. Nah, ini orang alim nah. Di situ bacaannya kuntum khairu ummah. Dahulu kuntum itu kana yakuno itu bahari artinya, fi'ilnya fi'il madhi. Bersama dengan Nabi dan sahabat-sahabatnya adalah sebaik-baik umat. Nang dikeluarkan Allah gasan manusia, coba manusia rusak. Datanglah Nabi dengan sahabat memperbaiki seluruhnya, mengatur seluruhnya lalu menjadi baik. Nang asalnya menyembah berhala, menyembah kepada Allah nang Maha Esa. Nang asalnya gawiannya macam-macam maksiat lalu ampian. Nang asalnya berbunuh-bunuhan, pemutus silaturahmi, membunuh anak bibinian dikuburkan hidup-hidup dan segala macam kerusakan. Datanglah umat Islam, Nabi beserta sahabat lalu diperbaikilah, diatur dengan damai. Lalu nyaman, merasa akan bertahan, merasa untung dari kegelapan berpindah kepada cahaya yang terang benderang. Ya dasar itulah yang dirasakan. Adapun kalian ujar Sayyidina Umar tadi ikam kada masuk di situ kecuali, nah ini nang penting, kecuali kalian mengikuti memperbuat sebagaimana nang kami perbuat. Jadi kita ini sudahlah, kita berusaha memperbaiki keadaan yang kacau balau ini. Amanya kita malah tak umpat kacau balau juga, lalu merasa sebaik-baik umat itu kada paham ngarannya ayat itu. Jadi di saat kerusakan-kerusakan yang ada, kita harus tampil untuk memperbaiki. Kayak itu makalahan tuh. Lalu pada saat kawa membaiki itu, maka kada perlu pengakuan, kada perlu kita mengaku-ngaku lagi, kada perlu bapadah lagi. Baratan orang akan melihat bahwa untung ada umat Islam. Karena tanpa umat Islam maka kacau dunia. Umat Islam lah nang kawa maatur dunia. Karena apa? Karena mereka punya pegangan kitab suci Al-Quran dari Allah nang maulah dunia. Memang dunia ini nang maatur seharusnya Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah memberikan kitab petunjuknya dan digurung lawan orang Islam, ditugasakan orang Islam untuk maatur dunia. Kayak itu makalahan. Nah, lalu caranya kayak apa ya? Caranya kayak apa maatur dunia? Nah, makanya kita belajarlah dari Rasulullah pulang. Jangan nyaman benar jadinya. Itulah arti kita tadi, ada baisian ikutan, ada baisian teladan. Tetapi ketika orang Islam sendiri menjauh daripada Rasulullah, artinya kada tahu kisah lagi, Rasulullah cuma sebagai nabi kok, kayak itu aja, sampai di situ aja, bukan sebagai teladan kok. Atau ada juga bang mengikuti nabi itu cuma sapotong kecil, sebahagian kecil. Padahal di dalam Al-Quran kada boleh kayak itu. Bacaannya apa? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Nah, ulun panjang akan bebanarnya lah.
fattabi'uni, untuk menekan-nekan dah. Napa arti fattabi'uni? Ikutilah aku. Akunya itu kada bapa palihan. Bukan ikuti sebahagian sunnah kok, kada. Ikuti perkataan kok, kada. Ikuti akhlak kok, kada. Ikuti petunjuk kok, kada. Ikuti kitab nang aku bawa, kada. Seluruhnya diikuti makalahan. Bilanya kita mengikuti Nabi seluruhnya, artinya sekadar kemampuan kita. Sesuai kemampuan kita masing-masing. Yuhibbukumullah, pasti kita akan dicintai oleh Allah. Awalah kita akan menjadi umat terbaik. Maju agama kita, kelihatan agama itu maju. Berwibawa, nah pengorannya disegani, nah istilahnya tuh umat Islam itu akan disegani oleh orang lain. Selamanya bujur. Ada perlu mencari-cari dengan kekerasan, dengan apa-apa, ada perlu jadi teroris, bahkan sasak teroris itu. Wibawanya umat Islam itu memang selama kita bujur, kemuliaan, kebesaran itu milik Allah, milik Rasulullah, dan milik orang Islam. Fa innal izzata lillah wa li rasulihi wa lil mu'minin. Asal mukmininnya ini bujur melaksanakan agama, itu arti izzah di situ. Tadi apa? Wibawa, disegani, ditakuti orang, dihormati, besar namanya. Wa ja'ala ummati wasata. Wasatan itu salah satu pahamannya itu bukan hanya mau urusi dunia tapi akhirat, bukan hanya akhirat tapi dunia, barataan diurus karena barataan penting, ad-dunya mazra'atul akhirah. Salah orang memandang kalau Islam itu urusan akhirat, kekari akhirat saja, itu orang kada tahu. Kada bujur lagi, makanya kada maju. Seandainya kita mau urusi akhirat saja, dunia kada kita urus, berarti kita kada wasatan. Dan disitulah maka nampak kemunduran. Maka salah satu penyebab kemunduran umat Islam bahari itu adalah salah satunya yang disebut al-mutasawwifah al-jahilin. Itu kata-kata Imam Ghazali. Napa arti al-mutasawwifah al-jahilin? Orang-orang yang mempelajari tasawuf tapi alang-alang. Sehingga tadi kada peduli dengan dunia, kada tahu urusan, nang penting awur beribadat aja kayak itu. Lalu ditinggalkan tugas utama daripada orang Islam. Napa gerang? Salah satu tugas utamanya sambungan daripada kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kenapa sambungannya? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ketika amar ma'ruf nahi munkar kada dilaksanakan lagi, artinya kada mau turun lagi untuk memperbaiki dunia yang rusak tadi, maka salah jurlah rusak. Ya memang ada masanya kita nang luzumul buyut tuh, ada masanya kayak itu. Tetapi selama kita masih kawa berjuang apalagi bagi kita nang ada baisian guru kita sendiri kita melihat sampai meninggal jadi hanya ampih berdakwah. Yalah. Walaupun dari satu sisi jadi kada terima tamu lagi, kada mau diundang ceramah kemana-mana lagi, itu luzumul buyutnya. Tetapi secara umum amar ma'ruf nahi mungkar itu kada pernah berhenti. Perjuangan itu kada ada ampian kada mati. Jadi paling kada nela nang ulun kehendaki nang pertama kita paham dulu tugas kita napa maka kita manggawi nang kaya ini kamana nang cagar kita kehendaki ada bayangan-bayangannya sudah kita hendak umpat membantu Rasulullah, penolong Rasulullah di dalam memajukan agama Allah ini. Samampu-mampu kita, la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah kadang membebani kita lebih daripada kemampuan kita. Bahkan kita baratan merasa kemampuan kita ini sangat terbatas. Tetapi kita yakin tadi apabila dua perkara tadi, pertama niat kita, keinginan kita, dasar bujur hendak menolong, kemudian kita kada asal menolong aja tetapi belajar kayak apa cara Nabi, yakin Allah akan membantu, ditolongnya Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Khalid bin Walid tadi melihat kalau kisahnya adalah contoh sedikit tuh 3.000 orang Islam, 3.000 orang kafir 200.000. Coba bayangkan 3.000 melawan 200.000. Kayak apa itu?
Kada kawa dikisahkan lagi lah, ulun membayangkan aja ngalih bener orang bertiga berarti melawan 200. Ditawakinya lawan batu aja nang bertiga nih kada kawan apa-apa lagi nih. Anya tuh kawa menang sampai bukahan nang 200.000 tuh. Walaupun bukahnya tuh ya bukahan tuh kayaknya menyusun kembali pada saat bukahan itulah tadi bulikan dari ke Madinah. Ya, artinya kata kalau ditahan nih Jepang orang 200.000 kan cuma selamat sampai wahini jelas di dalam sejarah ahli militer nah kada pernah mungkin kawa menyelamatkan diri secara teori militer, kada mungkin kawa selamat nang 3.000 ini. Ternyata kawa dibawa oleh Sayyidina Khalid bin Walid sampai ke hadapan Rasulullah, dibawa bulik. Ya ada jawab nang gugur sabahagian lah. Cuma jauh lebih banyak daripada orang kafir sampai bubar. Ya walaupun gugur 3 orang sahabat Nabi itu perang Mu'tah tuh insyaallah karena mungkin sampai karena kita kisahnya kasih itu tuh perang Mu'tah tuh. Di situ gugur Ja'far bin Abi Thalib, pada Abdullah bin Rawaha, Zaid bin Sabit anak angkat Nabi tuh. Zaid bin Harisah. Cuma maksud ulun tadi tuh pertolongan Allah itu luar biasa. Asal kita bujur. Kada perlu beisian Nabi berapa anggaran dakwah Nabi itu berapa anggarannya kan orang ini anggaran adalah beisian anggaran kada ada anggaran apa-apa. Siti Khadijah nang memberiakan harta radhiyallahu anha. Sakadar itulah sama mampu-mampu kayaknya sahabat-sahabat ya. Jadi amun nyebak ulun terus aja mendengar ka kawan tuh ya kita nih masalah kita nih hendak menyebarkan dakwah nih anggarannya kada ada. Iya jual masyaallah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabi bahari berapa anggarannya ulun langsung itu aja kak. Nang penting mulai dahulu karena Allah Ta'ala menggerakkan. Jadi hendak ulun memberi contoh adalah ulun mulai apa karena kita misal boleh pesantren terlalu banyak sudah gawian ulun lah terlalu banyak sudah ulun hendak mengisahkan lah. Itu al baladul amin itu alhamdulillah dah dengan kita kurang lebih 14 miliar itu dananya lebih. Ini aja tadi nang kisah menukar tanah tadi tah kada ada apa cuma ulun cita-cita benar aja tuh keinginan tuh hendak bibinian parlo juga pulang saat sudah lalakian aja nang diurusin. Cadang bibinian pulang diulahkan pesantren karena dilajari kayak apa nang bujur bibinian pulang tah supaya kayaknya generasi kita makin baik. Nang al-madrasatul ula nih sekolahan pertama nih harus dididik supaya siap jadi ibu rumah tangga nang sesuai pendidikan Islam itu diulahkan pesantrennya makalahan. Ya walaupun sedikit-sedikit disampaikan aja pang di majelis taklim nih cuma kurang maksimal. Niatan bujur tadi dan ulun kada nang asal beulah aja hendak kena belajar kayak apa garang Nabi bahari mendidik bibinian kayak apa seharusnya bibinian kita supaya menjadi imadul bilad. Hanya di dalam hati aja tuh kayak tadi bapadah minta diumumkan alhamdulillah 2 bulan aja itu lebih daripada 1 miliar sudah duitnya tak kumpul. Dan artinya pertolongan Allah kalau telah kita ini digerakkan hati dimulai ulun seorang memulai ya kan ayo siapa hendak mendangannya ulun mati kayak inilah Allah membela menolongi agamanya ini ngarannya Allah menolongi agamanya selesai aja sudah duitnya ampun Allah Ta'ala juga ya Allah lah kan gasan kita nang mana kita kan diberi Allah pahala jadi amal jariah gasan kita masing-masing cuma itu menunjukkan tuh mudahnya sebenarnya itu dipermudah oleh Allah. Baulah kelas, ulun rencana rendah aja cita-cita kada tinggi hendak baulah menang kakan-kakan kita nih karena ulun pengalaman nang tamat SD sudah tulah pondok nang ada nih. Pernah bahkan di Baladul Amin situ SMA pemulaan betariman SMA, malih benar pian melajari SMA ini. Kenapa? Ini sudah genal-genal tah. Menyalahkannya isimpinya pang sudah pendidikannya kada pas nang tamatan SD-nya di SD-nya pang sudah coba pang kita ulang mulai SD sama sekali. Selesai masalahnya ya Allah karena memang mulai kakan-kakan pengaturnya dilajari. Ya julun nang sudah tamatan ulun pemulaan masuk Minhajul Abidin seorang pemulaan masuk dah. Pemulaan benar bari tahun 98 dah pemulaan masuk. Julun hendak betapun nah siapa nang balum bersubuh. Saparuh lebih biar nang angkat tangan kakan-kakan kadosa bakal karamputan aku kada sarik. Artinya apa? Artinya pendidikannya tuh kada ada urusan sambahyang kada ada pendidikan di SD-nya dah, kada diperhatian sama di rumahnya kayak itu juga. Nah jalan sebelum kita bermula baudo dahulu sambahyang usalinya melajari nah usali farda subhi rakaat ini qadaan lillahi ta'ala. Kayaknya menyatuntong masukkan pulang kayaknya hanya kita mulai belajar. Antu pamulaan bahari ulun ingat di Minhajul Abidin eta. Napa nang ulun parahan oh berarti kita jauh benar pendidikan kita ini nang ujar Nabi murusi biyanakum bisalah wa hum abna'un sab'in suruh anak-anak sambahyang umur 7 tahun tuh kada ada lagi di sekolahan kada tahu kisah lagi tahu gurunya sambahyang kayak bersubuh juga kada kah
Kan jauh bener kalau daripada agama Islam sudah kita nih pendidikan sekolahan kita nah sekuler ngarannya pendidikannya sudah. Agama Islam berapa jam seminggu jadi SD 2 jam seminggu aja. Anu kali kita bujurakan gitu, taman hendak maju Nabi contoh apa enggak Qurannya sudah tuntung, hadisnya sudah tuntung, nabinya sudah wafat, akmal al-yauma akmaltu lakum dinakum sudah turun ayatnya. Tinggal kitanya aja lagi membujurakan maju pulang karena Islam. Dan alhamdulillah ulun baulah pemulaan 6 kelas. Pemulaan mendaftar aja sudah 3 kelas tahun pertama padahal di dalam pikiran ulunnya kan tapi panjang ya ulun berpikir nah ngaran SD je ulun 6 kelas mulai kelas 1 sampai kelas 6 ulah 6 kelas kantor sebuah asramanya 2 mayom sekalinya pemul tahun pertama aja sudah 3 kelas tahun kedua 4 kelas sudah kada mayo lagi kelasnya sakalinya Allah menolong tadi tuh ya kalau dasar alam lah orang Islamnya hendak aja jual hendak ada kita anak-anak kita lebih baik tuh ada kan cuma siapa nang menggerakkan siapa nang hakun memulaiakan kayak itu aja lagi permasalahan kita nih itu arti pertolongan Allah kan. Jadi taruh saja kita nah insyaallah jalan kita nih ulun yakin aja sudah jalan kita nih bujur aja lagi tinggal kita taruh sakaan aja lagi nah walau kita mungkin kayak ulun nih kada melihat kayaknya hasilnya kemajuan agama Islam kebaikan generasi nah akan datang lain pada generasi kita nih hasil orde lama hasil orde baru orde reformasi inang akan datang kita siapakan orde napakah ngaranna datang orde madani orde kapita aja lah kapuh pajah pitandoy ada kawan mah anu akan anu aja bagus aja di artian kapita itu nggak diinget tahun nampak deh kadang kalau menyatakan kawasan pendidikan Islam terpadu Ahlus Sunnah wal Jamaah ujar bagusnya jarang ayo balang aja kapita maniro tadi aja sama mampu kita maniro Nabi lawan sahabat-sahabat Nabi seorangan asalnya ya kalau lah lalu kayak apa nang pertama ada bani Rabbi fa ahsana ta'dibi Nabi memang karena belum ada nang baiknya pada saat itu siapa nang mendidik Nabi menjadi orang istimewa ini hebatnya ada bani Rabbi aku dididik langsung oleh Allah fa ahsana ta'dibi maka membaguskanlah oleh Allah akan pendidikan. Nah, jadi Nabi orang baik, Caikung sudah orang baik. Nah, lalu dari Nabi apa? Dididiklah keluarga sidin. Nah, isi rumah tangga aja kayak ini pelajaran juga pulang tak. Kita kan usah dulu tadi memandir mengatur dunia nih kayak apa? Mulainya kita mengatur dunia kayak ini dulu mengatur dunia. Kita ada basian contoh Nabi kayak apa? Pertama Nabi menjadi orang baik. Dididik oleh Allah sesudah sidin dididik oleh Allah menjadi orang baik maka Nabi urus keluarga dididik barataan Islami carumahan nah kayak itu tak kayaknya kayak kita kayak itu juga pulang tak biasanya apa kita mau urusi orang lain hanya diantara kesalahan sebahagian ulama-ulama nilai sebahagian ya bang nang ceramah kasih tu kamari mana-mana kau menerima undangan pesawat bana ada uahnya nih rumah tangga seorang kayak apa diurus juga sudah belum Islami juga sudah rumah tangga kimi itu kampung ulang dulu kada usah nang jauh-jauh dah di kampung ini kadang-kadang kampung kurang dibina di mana-mana kampung seorang rusak semampu-mampu kita aja kalau nang harus baik benar kok kayak apa tinggal kemampuan kita bahkan akhirnya ketika kada kawa hijrah kayak Nabi kada kawa membaiki maka ada orang nang hakon berpindahlah ke Madinah cuma pindah 100% total pindah dan kada perlu ada wisian anggaran macam-macam tadi itu nang penting ilmu iman takwa itu nang penting. Jadi tugas kita, nah sabujurannya adalah tugas umat Islam itu adalah mengatur dunia. Dunia ini rusak karena sang pemimpin tidak tampil untuk memimpin. Lalu nang memimpin orang-orang nang kada ahli memimpin, maka rusaklah dunia. Nah, jadi seharusnya umat Islam kembali tampil. Dan memang dijanjikan satu saat karena umat Islam akan memimpin kembali dunia. Itu dipadahkan oleh Nabi. Jadi sabujurannya akan terjadi ini sudah tuntung.
Nabi biasa Nabi itulah ujar sahabat nah tuntung basubuh Nabi pengajian Nabi itu biasa tuntung sambayang cuma kada menanto. Nah, biasa Nabi tuntung basubuh lalu Nabi duduk di atas mimbar, langsung duduk kayak eta. Nah, imba sudah duduk lalu berkumpulanlah sahabat, merapatlah sahabat di bawah mimbar Nabi. Nah, lalu Nabi ceramah lah, ajar kayak itu tah, menasihati. Waktu itu tuh sampai tengah hari. Jadi ada wayahnya Nabi ini panjang benar pengajian mulai tuntung basubuh sampai tengah hari. Bemandak itu ketika sampai waktu zuhur disuruh azan. Bilal lalu qamat lalu sampai yang berjamaah. Sekali bawa ya tuntung basuhur, maka Nabi duduk pulang di atas mimbar. Bakumpulan pulang beratan sahabat terus Nabi bapandir. Sampai asar. Bemandak basar. Tuntung basar, duduk pulang Nabi di atas mimbar sampai maghrib. Maghrib hanyar Nabi masuk ke kamar, hanyar bulik Nabi kita. Jadi pernah cuma sekali itu aja Bang. Jadi kalau hari ini sampai zuhur biasanya tuh. Biasa aja tuh ada apa-apa. Bahari lebih daripada itu Nabi mulai subuh, ini mulai jam 10 sampai zuhur ada apa-apa, biasa aja. Ulun bujuran tadi guring tadi telah kami mimpi pengajian persoalan. Ya ulun lihat jam maka jam 12, nah jalan jam 12 zuhur sudah lawasnya pengajian. Tahun apakah artinya tahu aja bisa hari ini cager sampai tengah hari ke tahun. Nah lalu diantaranya apa garang kepanjangan tadi ujar telah Nabi itu mengisahkan mulai awal segala sesuatu sampai akhir. Kan kayak itu aja kata-kata kita. Jadi ujar sahabat nang mendengar nih, nang mana ingat-ingat, nang mana lupa. Artinya kalau panjangan kisahnya tuh jadi sapotong ada nang apa ingat kisah di sini, ada nang ingat kisah di sini. Dan cuma di antara kisah itu telah nang disampaikan oleh sahabat tuh ya tadi bahwa karena umat Islam itu akan mengalami nang kayak keadaan kita ini. Umat Islam itu karena akan maju di zaman Nabi kayak itu kemudian akan dilanjutkan kemajuan nang di zaman Nabi itu oleh para khulafaur rasyidin ngarannya. Dan bahkan karena diganti oleh raja-raja ujar Nabi itu nang turun temurun kada berdasarkan pemilihan lagi yaitu nang di zaman dinasti Abbas apa ngarannya Umayyah, Abbasiyah dan sampai nang terakhir Utsmaniyah. Dan lalu karena akan dikuasai oleh orang jahat. Orang zalim. Iya kita ini ujar ulama tuh kita inilah sedang berada dunia ini dikuasai oleh orang zalim mulkan jabarian ya karena tahu penguasa yang zalim karena bukan dari orang Islam. Yahudi lawan Nasrani isinya tak. Inilah yang mengatur dunia, inilah penguasa dunia ini. Tetapi ujar Nabi karena akan datang pulang satu zaman karena umat Islam tampil kembali. Dan sebagaimana mereka mengatur sebagaimana di zaman sahabat-sahabat Nabi di zaman Khulafaur Rasyidin. Itu dipadahkan oleh Nabi karena itu karena seterusnya keadaannya kayak ini karena datang Imam Mahdi, itu datang ini sampai hari kiamat untung Nabi mengisahkan bahkan sampai yang ini masukkan ke surga, yang ini masukkan ke neraka lengkap Nabi mengisahkan. Cuma kita ambil sedikit tadi. Ulun tuh hendak mengambil sedikit aja bahwa satu saat Islam ini kan kayak ini salawasan supaya kita jangan putus asa. Amun kayak kita ini narasa kada ada harapan kita ini macam-macam cara sudah hendak merabut ini salah. Teroris ya kalau lah salah satunya tuh ada nang bola organisasi, ada bola partai Islam macam-macam nih kada ada nang berhasilnya aja lagi partai Islam itulah mulai sejak merdeka Indonesia sampai hari ini kada pernah menang di Indonesia. Ya pikirkan coba perhatian siapa yang pernah menang partai Islam nih walaupun di hatinya tuh hendak memajukan agama Islam bola partai. Mulai zaman Masumi bare sampai napa ini partai Islam napa apa ini nih kadusa besambatan lah. Adalah nang berhasil. Bahkan kacaunya ini partai Islam tak umpat-umpat kayak nang kada Islam juga orang korupsi juga. Yalah. Berarti perjuangan kita kada berhasil karena perjuangan orang Islam kada pernah berhasil lagi. Namun hendak bertakun itu di mana salahnya? Jawabannya karena kita kada menjadikan Nabi sebagai contoh. Coba tiru cara Nabi. Coba kita pelajari kembali.
Makanya ulun tul wayahinan lakon hendak membicarakan nang khusus sirah Rasulullah nih kita bicarakan. Kenapa mudah-mudahan tak tabukaan kayak itu nang ilmu-ilmu dari Nabi nang kawa kita ambil kawa kita pakai. Jadi amun kita berpikir tuh dari mana mungkin dalam keadaan rusak nih karena akan timbul satu generasi Islami yang akan kembali memimpin dunia. Rasanya rasa jauh benar. Tetapi amun kita berpikir coba pang Nabi bahari di tengah zaman jahiliyah tuh itu kawa maulah satu generasi yang baik. Kenapa maka kita kada meniru? Walaupun bukan kitanya, tetapi asal kita meniru cara Nabi, maka akan lahir kayaknya satu generasi nang akan datang, generasi Islami, ngarannya nang dari mereka itu ya mungkin satu generasi atau dua generasi berikutnya. Jadi dari kita nang kacau kayaknya lalu berusaha memperbaiki, akan lahir satu generasi nang lebih baik dari kita. Kemudian dari generasi inilah mungkin generasi yang ketiga, itulah nang akan bangkit kayaknya maatur dunia. Boleh jadi kayak itu. Tetapi nang penting bagi ulun walau kita kada manihat tetapi kita umpat bagian di sini. Nang penting kan kita mencari akhiratnya kalau catatan di sisi Allah Taala. Kalau kita tak umpat orang nang berjuang di sini. Walau ulun mungkin mati belum tuntung pondok pesantren ini cuma paling kada ulun akan dasar-dasar nang dididik nang kayak ini cara-caranya pendidikannya. Nang melaksanakannya kayaknya mungkin anak cucu kita kayaknya nang membangunnya. Kan karena tadi sayang benar nih Qur'annya sudah ada, hadisnya sudah ada, ditambah sabuting lagi sirah nabawiyah sejarah Nabi, perjalanan Nabi lengkap aja kitab-kitabnya. Kenapa kada dipelajari, kenapa kada dipraktekkan? Ujar Imam Maliki, Malik bin Anas ngaran sidento. Kada pernah kita kawa membaiki satu generasi. Kita nih satu generasi ini hendak kita baiki kayak apa caranya? Kada mungkin jasidin kawa kita membaiki satu generasi kecuali belajar daripada generasi Rasulullah. Amun hendak membaiki lihat Rasulullah kayak apa memperbaiki generasi di zaman sidin. Tiru itu amun kita memakai cara lain pada cara Rasulullah kada kawa. Itu sama lawan pada aku akan memperbaiki ini dengan caraku karena aku lebih bisa daripada Rasulullah. Apa mungkin enggak itu? Kada mungkin. Nyata benar sudah Nabi nong orang terbaik. Bahkan dipadahkan Nabi generasi sidin adalah generasi terbaik. Khairul qurun qarni ujar Nabi. Sebaik-baik zaman adalah zamanku. Summal ladzina yalunahum kemudian generasi sesudahnya yaitu tabi'in, summal ladzina yalunahum kemudian generasi yang sesudahnya yaitu tabi'in. Jadi ketika orang belajar daripada Nabi maka hasillah nangaran generasi sahabat, generasi terbaik. Ketika orang belajar daripada sahabat maka hasillah generasi yang kedua terbaik yaitu tabi'in. Tabi'in apa berikutnya belajar daripada tabi'in, lahirlah tabi'in itu sudah jaka kayak ranking tuh 1 2 3. Tinggal kita mah ambil dari situ aja lagi amun hendak dapat ranking juga. Namun kita meniru ke barat tadi nang cuma inya 1% daripada agama Islam diambilnya, urusan dunianya benar aja tenang diambilnya, lalu inya maju dunianya, tetapi ketika akhlak ada diambilnya, maka ada tipuan-tipuan aja. Nang penting mencari keuntungan. Kayak apanya dengan baulah teknologi nang canggih-canggih HP misalnya tak, nang luar biasa canggihnya wene, napakah ngaranna Android. Napakah kada tahu lagi juga no. Tapi nang supaya 1 tahun 2 tahun itu kada banyak macet sudah. Padahal menukar sekian juta. Tapi coba lihat bila sudah 1 tahun 2 tahun apa nyak cing aja supaya nukar pulang. Kan jadinya isinya karena inya kada hatinya itu kada nang mauntungakan kayak apa supaya orang untung. Kayak apa supaya aku sedikit saja berujung kada usah hendak mencari sebanyak-banyaknya. Sebagaimana ajaran Islam rahimallahu abdan samhan idza ba'a samhan idza sara. Karena bagian daripada berdagang ibadah bagi kita kayak apa supaya ini karena pelajaran daripada agama Islam itu kada ada tak pisah urusan dunia kita itu kada ada dipisah lawan urusan agama. Makanya ujar Sayyidina Ali karramallahu wajah suqul muslimin ka musallal musallin. Pasarnya orang beriman itu, pasarnya orang Islam itu sama lawan musallanya orang nang sembahyang. Artinya sebagaimana di musalla mereka itu beribadat, maka di pasar pun niat mereka beribadat. Maulah orang di pasar artinya menyebujur beribadat tadi mengurangi takaran, mengurangi timbangan, kada mau manipu nang kada baik. Diendak di bawah kan ada kisah kata
Nabi nih ada madan kurma, ada madan makanan yang lain, itu datang ke satu pasar, lalu ujar Nabi dicolok Nabi di bawah batuyuk kurma nah di karung, masukkan Nabi tangan, lalu diambil Nabi, apa ini aja Nabi? Asabahul matar ya Rasulullah, kehujanan tambias karena tambias ya Rasulullah. Hala wada'tahu fi fawqat ta'am. Kenapa aja Nabi kada diandak di atas? Maka ditutupi. Lalu kata-kata Nabi, man wasyana falaysa minna. Barang siapa menipu kami, maka dia bukan daripada umatku. Bahkan dalam satu riwayat yang lebih sahih daripada itu, man ghasya falaysa minna. Orang yang menipu bukan daripada umatku. Itu kata-kata ghasya ada pakaina tadi itu menipu, bukan menipu kami. Artinya walau nang ditipunya orang kafir, kada boleh. Kita ini kada boleh menipu siapapun, mambunginya orang kafir juga barang menjadi dimunguli kada apa juga. Kada boleh, karena ini bukan urusan antara kita dengan si fulan orang Islam atau si fulan orang kafir, tetapi gawian kita ini hubungan antara kita lawan Allah. Allah memberi kepercayaan kepada kita, amanah ngarannya daripada Allah, laksanakanlah sebaik-baiknya. Masalah orang tahu kada tahu, orang merasa kada merasa, itu lain kisah. Orang menuntut kada menuntut, kada ada perkara ini antara urusan lawan Allah. Ada orang balik lah ada baisian satu kabisaan lah, kabisaan dunia nih, apakah baulah wadai kejaga kita atau baulah apakah? Ada orang memasan barang lawan inya tadi nang sesuai lawan kabisaannya tadi, cuma kada disebutkan kabisaannya apakah itu. Lalu diulahakannya lah pasanan orang tadi, lalu tuntung di jurungnya. Imbah sudah di jurungnya, lalu malam harinya inya tak pikir, aku tadi mau ulah tadi bebarang aja, asal jadi hendak bagasak-gasak. Lalu ada, walaupun sudah dibayar orang upahnya, sudah lalu diterima, dan ini menerima aja. Walaupun kada sabagus biasanya kualitasnya, malam harinya tak pikir, lalu pada malam itu pahabisannya ini berbuat kada jadi guring. Lalu diulahnya bahasa sebaik-baiknya, karena ini diberi Allah kemampuan nang kayak apa, nang paling baik memproduksi tadi. Lalu diulahnya bahasa, jaka kayak bulah kupiah misalnya tuh dijahit bahasa, ditatakakan kain bahasa, disulam bahasa sebaik-baiknya. Lalu esok hari pagi-pagi didatanginya lah orang itu. Mbak sudah datang di jurungnya najanya ini, aku ulahkan bahasa malam tadi nang bagus, ada nang terdahulu itu kada sempurna, aku rasa kada nyaman hati. Nah tolong hurupi jurung nang terdahulu lawan aku ini ambil sebagai gantiannya. Lalu orang nang tadi suka kalau nang digantiakan tuh nang baik lagi nih. Oh terima kasih benar lah ya. Kada aja ujar ini kada. Nah ini penting. Kada perlu ikam berterima kasih lawan aku karena aku manggawi ini bukan karena ikam. Kalau lawan ikam tuh paling-paling ikam kada menukar lagi lawan aku kayak itu aja jarak sekali itu tuh menuntut kada juga ya kalah. Tetapi ini urusan antara aku lawan Allah. Aku diberi Allah Ta'ala keterampilan dan ini adalah amanah daripada Allah, maka aku melaksanakan sebaik-baiknya karena aku takutan. Nah ini penting, karena aku takutan kalau aku kada melaksanakan yang dikarunia nikmat Allah, pemberian Allah berupa kemampuan ini dengan sebaiknya, aku takutan kalau dicabut oleh Allah nikmat itu, lalu salah jur kada baik lagi. Dan ini orang Islam yang menghendak kita tahu tuh kayak apa, karena orang Islam jakanya nang maatur dunia tuh bagusnya dunia ini. Karenanya kada mau manggawin apa aja, mesti kada mau bebarang aja. Orang Islam itu kada mau bebarang aja, semaksimal kemampuannya itulah nang dikerahkan. Kada mau nang penting luarnya baik, bebarang aja, pembarang bagawian kada mau. Rapi, bersih, suci, kekayaan itu kualitas diperhatikan. Cuma kita nih jauh dari ajaran kita, nah ini nih kita tak umpat-umpat, kadang-kadang asal gawian lah. Lalu malah bila dari orang Islam kualitasnya kada baik, dari orang kafir nang bagus kualitasnya, padahal bagus kualitas itu ajaran Islam. Belain lawan Cina, Cina ya lah, Cina tuh kebisaannya meniru, kualitasnya pernah kalau ini produk-produk Cina. HP Cina itu tanda kada baik biasanya itu kada bagus sebenarnya, itu sampai jadi citra, namanya citra Cina atau kasihan Cina. Ada napa ngarannya nang ulang tahun baru Cina napa ngarannya? Tahun baru Cina apa ngarannya? Imlek.
Ada orang Islam mengundang kawanannya ke rumah, hendak apa aja, hendak merayakan tahun baru Imlek, aneh kalau lah. Jadi ujar kawan ikam Islam kalau iya, apa di rumah ikam abah ikam Islam Islam jalo iya, mama ikam pang Islam juga, kakak ikam adik ikam beratan Islam, pembantu ada nang Cina aja kada ada juga. Napa maka ikam hendak Imlek di rumah? Nya di rumah aku ini juga banyak Cina. Siapa? HP Cina, kulkas Cina, TV Cina. Banyak Cina halnya di rumah. Gong saya pacai. Jadi orang Islam ternyata adalah umat terbaik. Nah kita menampilkan itu ulang usaha kita. Nah jadi mulainya tadi di mana sabujarannya adalah sabujarannya mulai pendidikan. Nang bujur mulai pendidikan. Artinya kembaliakanlah ilmu pengetahuan Islam nang sudah mulai kita jauhi. Nah ini ulun hendak memadahkan benar aja nih ya tadi nya ada nang baulah napakah ngarannya pasukan ada nang caranya hendak memajukan Islam cuma salah cara tadi baulah pasukan ngarannya pasukan teroris ISIS ngarannya dan lain-lain yang lelah napakah lagi ngaran anunya Islam apa jamaah Islamiyah kan apakah lagi ngarannya tuh ada tahajulun itu salah dulu tuh Nabi kada kayak itu apa Nabi bahari kayak itu baulah pasukan jihad kadada kaina jihad tuh kaina bahkan harus tahu kayak apa maka sampai ada peperangan di dalam Islam tuh harus tahu kisahnya. Nah, cuma nang pertama tadi jalan pendidikan makanya jadi ayat nang pertama turun Iqra aja tadi ya kalau lah Iqra nang pertama turun tuh di dalam urusannya pendidikan dahulu nang penting. Termasuk bukan melewati organisasi apa Nabi bawa organisasi sampai kamati Nabi kada bisa bawa organisasi. Kalau ada organisasi apakah ngarannya ormas. Kadada atau partai kadada juga kalau Nabi adalah bisa partai kadada sabujurannya tuh jadi yang penting pendidikannya itu pendidikan ya walaupun terpaksa bang kita pendidikan pondok pesantren Bangaran pondok pesantren atau biar syaratnya harus ada yayasan mulai yayasan tetapi inti sarinya bukan yang penting yayasan yang penting ada Bangaran pondok yang penting pendidikan. Nah dari pendidikan inilah kita tahu nang kayak apa garang seharusnya kita hidup, napa nang harus kita gawe, napa tujuan hidup kita, napa tugas kita selama di dunia sebagai khairu ummah tadi sebagai umatan wasata tadi tah, nang dunianya baik akhiratnya baik. Wah ini nih penyakit di Indonesia yang luar biasa parahnya apa ngarannya KKN korupsi apalagi kolusi nepotisme nah itu dari mana itu ilmunya nang kayak itu dah nyata benar bukan daripada Islam ujar Nabi lah sejahat-jahat maling adalah orang yang mancuntan di dalam sembahyang. Sejahat-jahat maling adalah orang yang mancuntan di dalam sembahyang. Lalu sahabat bertakun kayak apa orang mancuntan wahai Rasulullah di dalam sembahyang? Ujar Nabi, kada menyempurnakan rukuknya dan sujudnya. Yaitu kada menyempurnakan rukuknya dan sujudnya. Jadi kita ini 5 kali sehari dilatih supaya kita itu mengerjakan sesuatu sebaik-baiknya, jangan sampai betital kita pencuri tanpa sadar, bahkan lebih sakit lagi sejahat-jahat pencuri. Dan kayak apa tadi? Ya walau kadada orang baca bujur-bujur, takbir bujur-bujur, menutup aurat bujur-bujur. Ya kalau lah, nya kadada orang juga aja biar aku bebiha aja sembahyang. Tapi di pinggang kada kawa kada boleh harus tatap tertutup aurat kecuali muka dan tapak tangan ya kalau lah kan pintaan itu atau bau wudu nya kada ada orang juga tinggal betis kada usah dibasuh kada kawa harus lengkap makalahan kan kayak itulah sampai kayaknya kita sembahyangnya menghadap kiblat bujur-bujur harus lengkap. Kemudian jangan dikurangi napanya Fatihah panjang handapnya hurufnya jangan bebarang aja.
Dilatih bujur-bujur itu sampai kita kada wani mengurangi apapun nang wajib, bahkan sampai nang sunat-sunatnya. Ini amun waktu di tangan orang banyak misalnya kita baca subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali, amun waya saurangan sekali aja kin. Kada. Kenapa maka tetap 3? Karena ini bukan antara kita lawan manusia, ini antara kita lawan Allah. Allah menghendaki sudah diberi kepercayaan laksanakan ini, nah kayak cara dilajari Nabi kok sallu kama raaitumuni usalli, laksanakanlah kayak itu. Kita kan dengan korupsi. Nah 5 kali sehari latihan, maka nangaran korupsi itu akan hilang daripada orang Islam. Asal bujur. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu akan mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Asal bujur. Bilanya orang masih korupsi, sembahyangnya ada bujur. Yakin? Karena ini akan menyebar, karena di dalam kehidupan kita nang dari rohnya sembahyang ini, maknanya sembahyang ini akan tersebar. Kita mesti akan mengerjakan apapun sebaik-baiknya. Dan Allah nang urusan kita bukan lawan manusia lagi, ini lawan Allah. Makanya tadi kayak kisah nang barang tadi orang minta ulahkan, diulahkan bukan sakadar nang penting diterima orang kada tahu juga seminggu karena rabit nih jaka misal menjahit baju tuh aturannya 2 kali bulik di sini dijahit sekali aja nya kada tahu juga nya kada rabit belaluan juga. Atau ditapas tuh kayak kimaknya memasang tadi, maaf ya lah tukang jahit nih misal bener aja nih kebetulan kegenangan ada kima baju pacol tadi tuh. Ulun kagenangan bujuran tuh aturannya ulun orang tuh jaka sekali bulik lagi menjahit kimanya tah itu lebih baik. Padahal kan waktu kita pakai kita tukar baju kima bajunya baik karena sekali ditapas, mana kima bajunya sekalinya masih di dalam mesin cuci. Kenapa maka sampai itu? Karena nang ini nang penting tapasang. Dan itu bukan ajaran Islam. Ini yang penting ulun mengatakan itu. Orang Islam kada mau kayak itu. Kada nang asal wah ini kan banyak kita nukar sandal, beberapa dipakai sekali lengkap. Ya kalau lah terpaksa dibawa ke tukang jahit sandal bilang aturannya kada kayak itu. Orang Islam itu kada mau kayak itu. Kayak apa supaya awet dipakai orang dijahit bujur-bujur. Nabi yaksifuna lahu, Nabi yarfa'u thawbahu. Yaksifuna lahu artinya Nabi kita bisa menjahit sandal, Nabi kita menambal baju nang rabit. Kan rabit kalau hanya ditambal tah. Ada ini rantas sebenarnya lain rabit. Berarti jahitannya kada bujur. Kenapa itu berarti kita bebarangan aja. Ini pelajaran aja nih lah, walaupun mungkin kita campur anunya nih. Cuma ini pelajaran penting seharusnya orang Islam tuh kayak itu. Ada deh istilah bebarang aja. Bila diberi Allah kita satu keahlian, kerjakan sesuai dengan keahlian kita semaksimal mungkin. Jangan kawa lebih baik cuma kuler, kawa lebih baik cuma hendak berdedas, kawa lebih baik cuma hendak mendapat keuntungan yang lebih banyak. Itu kada bujur, itu bukan dari ajaran Islam, itu korupsi. Itu khianat ngarannya dengan pemberian Allah. Makanya hadisnya itu asal usulnya ulun kisahkan, pernah sudah ulun kisahkan itu ada Nabi kita menghadiri satu pemakaman jenazah. Seorang sahabat meninggal, lalu Nabi hadir. Lalu ketika orang malimun kubur itu masih kada rapi lagi, ada lagi tanahnya belum habis. Nang ininya pun kada rata, di sini tinggi, di sini rendah. Kayak itu ujar Nabi, coba bang ratakan aja Nabi dahulu sebelum Nabi berdiri mendoakan aja. Ratakan aja Nabi. Lalu terpaksa sudah diandak cakrup cangkol tadi, terpaksa ambil pulang petugasnya lalu dirapiakan sampai rapi bujur-bujur. Anyar disuruh Nabi ampe. Lalu Nabi berucap, nah ini yang penting kata-kata Nabi ini. Ujar Nabi sesungguhnya meratakan kubur ini artinya merapiakan untuk malimun kubur sama sekali kada memberi manfaat lawan mayat nang di dalam kubur dan kada memberi mudarat. Artinya biar nang kayak apa kebebarang aja nya kada apa-apa juga nang memberi manfaat lawan inya amal salehnya ya kada nang memberi mudarat lawan mayat nang di dalam kubur napa maksiatnya dosanya. Jadi masalah kuburnya rapi kada rapi itu kada ada berpengaruh. Tetapi kenapa maka harus rapi? Nabi kada dibedakan sidin kada rapi. Tetapi ujar Nabi walakin ghaira annallaha yuhibbu min ahadikum idza amila amalan ayutqinah. Ini kata-kata Nabi, tetapi Allah Ta'ala apabila menyukai, Allah menyukai apabila kalian mengerjakan satu pekerjaan, itu hendaklah sebaik-baiknya pekerjaan itu dikerjakan. Jadi ini hubungan antara kita lawan Allah, bukan lawan mayat. Mayat gak ada urusan. Tetapi ketika aku ditugasakan menabuk kubur, nah nih maaf nih pulang tukang tabuk kubur nah.
Bujur-bujur berapa aturannya, tinggalam kepala 2 meter ditabok nyetang 1 meter aja kada tahu juga mayat nanti kada bapak mararan bujur-bujur 2 meter lebarnya diukur bujur-bujur kayaknya sampai kena waktu malimun tadi tah dilimun habis-habis rapi-rapi. Kenapa ini masalahnya urusan Allah, kita diberi Allah keterampilan menabuk kubur, keterampilan juga itu. Laksanakan tugas, dan ini yuhibbu. Hati-hati di sini kata-katanya innallaha yuhibbu. Allah cinta melihat seseorang kamu apabila mengerjakan pekerjaan dengan sebaik-baiknya. Dan ini arti dunia tuh kada berpisah lawan akhirat. Masa urusan kayak ini jadi walau bemasak yang di rumah. Nah, ini pulang lah. Manggangan, nyangai wak. Kerjakan sebaik-baiknya, Allah cinta, itu yang kita cari. Bukan sekadar masalah suami cinta, anak betah makan di rumah, bukan sekadar itu bonus, itu tambahan. Tetapi dasar orang beriman itu pid dunia hasanah, bagian daripada pid dunia hasanah, apapun. Sampai kayak nang kayak ulun seorang pulang supaya kakari orang aja dicontohkan aja. Beisian majelis taklim kah, beisian pesantren kah, kayak apa supaya kita bujur-bujur semaksimal kemampuan kita kerahkan. Jaka kayak mutolaah kita bujur-bujur dipelajari, siapakan bahan-bahan materi macam-macam supaya orang nang datang puas mendapatkan ilmu nang bermanfaat. Jangan sekadar datang mendengar omong kosong lalu bulik kada dapat apa-apa, kada ada perubahan apa-apa. Kita diberi Allah ilmu, atur bujur-bujur kayak apa caranya supaya ilmu ini sampai kada ada umat Rasulullah ini supaya orang dapat hidayah. Kayak itu makalahan. Jadi orang Islam itu sebenarnya adalah di bidang apapun ini menjadi orang nang berkualitas. Itulah gunanya bahuma kayak itu juga itu ada ilmunya. Kalau bahuma untuk bakabun ada ilmunya, bakabun berdagang ada. Sebenarnya sebaik-baiknya tadi nang di situ mah untung akan bagi orang merasa nyaman. Adapun ketika kita penuh dengan kegagalan-kegagalannya asal. Dilajari malah kada hakon manusia harik dilajari orang supaya baik, ada nama nagur salah ikam ini. Ayo aku mau bilang aja aku bisa aja urus ikam seorang. Kenapa maka kada hendak diperbaiki? Berhasil hendak kalau kita sukses hendak kalau di dalam hidup tuh di dunia aja nggak dosa kita pandai akhirat dulu. Hendak kalau kita berhasil napa aja kita gawe, berdagang hendak maju dagangannya, bahuma hendak hasil pahumaannya, jaka begawi di kantor hendak lakas naik jabatannya. Tetapi kenapa maka imbahnya kita begawian katujo bebarang hanja gawiannya hendak tinggi, itulah ngaran korupsi tadi, itulah ngaran culas tadi, itulah ngaran manipu. Bahkan kita bukan itu tujuan kita, yang penting bagus. Bilanya sudah bagus, ini insya Allah jaka kayak pegawai tadi orang lebih dipilih untuk nang dinaikkan karena ini tugasnya baik. Ada nang ini satu mat tinggalakannya urba pandir aja. Halo jabatannya hendak naik juga, gajinya hendak larang pada orang, itu kada bujur di dalam agama kita. Wah ini banyak benar bacaannya, jalan nih maaf jadi pulang nih lah, banyak benar orang bacaannya pegawai tapi penganggur. Kenapa? Karena memang ini digaji, ini ada baisian jabatan tugas, tetapi sebenarnya kada tapi begawian juga. Kada begawi apa datang ke kantor duduk, napakah bepandir buka internet, gawian mah HP, Facebook, bulik kena gajinya diterima. Itu pengangguran karena itu pengangguran. Jadi yang penting waktu kita isi dengan pekerjaan saya. Walau ibu rumah tangga bata tapas tapi bagus-bagus bata tapas. Nang digulu baju tuh nang hirang tuh disikat bujur-bujur. Katiaknya pina kuning lagi baju laki ta. Di baiklen. Bukan karena lakinya supaya laki saya nggak ada. Ini Allah memperhatikan kita. Allah katuju kalau kita bata tapas sampai bersih. Allah menyikat lantai malap bersih. Itu gawian Nabi. Supaya dia perhatian. Nabi kayak itu gawian Nabi. Nabi itu luar biasa. Nabi itu mencibuk banyu, banyahan banyu ke rumah gasan keluarganya. Nabi yakumu baitahu, Nabi basa sapu. Kayak pun Nabi basa sapu, maulah ratiknya dimasukkan ke bawah meja, ke bawah sofa, ke bawah ranjang. Kada mesti bersih. Walau orang kada melihat, anuakan ke bawah ranjang. Ya kalau kumpulakan, kada tahu juga orang. Ini bukan masalah orang tahu kada tahu, nang penting kelihatan rapi kada, nang penting dasar bersih bujur karena Allah nang memperhatikan kita. Ini kalau kita tahu tuh ajaran agama Islam tuh kayak itu. Nyaman jadinya bila nyenang kakaya ini orang Islam tuh akan jadi contoh teladan bagi orang lain, bagi seluruh umat manusia. Jadi napa aja nang baik coba lihat itu orang Islam. Ada wah ini masya Allah kadang-kadang orang Islam malah jadi contoh nang kada baik menhendak melihat nang ringgat lihat di masjid WC masjid lihat di WC pesantren nang hendak tahu bau kami nang bujur
Kenapa? Karena orang Islam kada tahu. Padahal kebersihan daripada iman itu di mana? Garang itu ajaran siapa? Ajaran Islam, ajaran Kristen, Yahudi, Hindu, Buddha, apa? Ajaran Islam. Tetapi kita sendiri kada memperhatikan nang kakayana. Lalu orang lain yang mengambil sedikit daripada ini, lalu terkena hendak mulai putan yang bersih datangi Singapura, jalan itu ya lu nggak tahu jawaban. Kenapa? Karena itu mereka berarti mengambil sedikit daripada agama Islam. Pendidikan kayak itu juga kita nah, sekolahan nah banyak asal wayine lah, napakah kurikulum napakah ngaranya kita lalu pintar kalau bahasa guru tuh limpat pintar. Empat pintar tuh bungul pulang aja guru kayak itu sama dengan itu. Banyak kan dilajari lagi murid-muridnya. Ujar ini aktif jangannya supaya siswa aktif. Beri tugas-tugas saja suruhnya mencari bahan ke perpustakaan, suruh mencari bahan di internet kayak itu gurunya bepandiran makanan wadai berukuan becatur bedum. Kenapa maka kayak gini kacaunya sudah nih? Di mana ilmunya itu? Di mana ilmunya itu? Kayak apa caranya supaya kita nih jangan mulai jam 8 sampai jam 12 atau sampai jam 2 semaksimal mungkin diisi. Sajam aja nih sabjurannya nih sajam nih. Sudah nih kita nih. Berapa banyak ilmu nong pian dapatakan duduk di sini nih. Kenapa? Karena kita kadang membuang-buang waktu. Ada kita di sekolahan tadi tuh katuju membuang-buang waktu. Nyaku kehabisan bahan aja, menyetarus saja. Makanya kita ini taruh supaya meningkatkan belajar itu minal mahdi ilallah. Dikala menuntut ilmu itu mulai dari ayunan sampai kaliang lahat. Kadang selama jadi murid belajar, imbas sudah jadi guru mengajar kada kayak itu. Pendidikan di dalam agama kita. Jadi ulun sampai wayah ini aja nah, taruh saja nengaran belajar tadi tuh cuma ya lain bang cara belajarnya dah. Kadang-kadang membaca kitab seorangan di rumah ya kalau lah atau mendengarkan di telinga ceramah guru membuliki atau ulama-ulama yang lain taruh dapat ilmu. Nah, ini tadi beberapa aja dicacari akan disuruh menyalin apakah diulahkan soal nang supaya nyak cibuk kekanakan seorang kawa dahulu guring. Pengangguran ngarnya itu pengangguran itu bukan ajaran Islam. Pengangguran bukan ajaran Islam. Walaupun arti bagawi kada mesti harus paham kayak kita tadi. Karena tadi ibu rumah tangga itu adalah seseorang nang bukan pengangguran ngarnya itu pekerjaan sangat mulia. Dan bahkan seorang santri nang gawiannya belajar bujur-bujur itu adalah satu pekerjaan yang sangat mulia. Bahkan ketika kita di rumah, tuntung sudah gawian rumah, lalu kita mau ambil yasin, lalu kita mau ambil dalail, itu adalah gawian yang luar biasa mulianya. Nang arti pengangguran tadi waktu kita dibuang-buang, dunia kada, akhirat kada. Padahal seharusnya kita isi lawan akhirat itu nang utama atau kita mencari dunia nang gasan akhirat. Nah diisi dikerjakan dengan sebaik-baiknya. Kada usah sampai tengah hari kalau lah. Mimpi bener aja tadi sampai tengah hari di tahun apakah artinya? Kita mimpi tuntung pengajian para seorang lihat jam 12 lewat sedikit. Ini jam 11 lewat sedikit tanya. Kadingat ulun membawa ada pengumuman sebujurannya dari panitia cuma kita bawa pengumumannya. Siapa hendak mau umpatakan mendak itu nang pian lihat di situ telah bangunan nang hanyar tadi karena kita kada mayo kelasnya tahun ini harus ada artinya kurang lebih setengah tahun lagi lah tahun yang akan datang pendidikan kita kelas 3 sudah kelas satunya kada tahu lagi kita kada tahu memperkirakan karena mantuk 3 kelas 4 kelas kada tahu bisa 5-6 kelas wallahu alam kada tahu yang akan datang nah pina makin banyak nang bertambah banyak sudah dan jadi mau kada mau dalam tempo setengah tahun ini kita harus menuntung akan itu bangunan nang ada jadi ini insyaallah satu mat lagi kita hendak ulang 2 tingkat siapa hendak mau umpatakan baik nukar saminkan, nukar besinya kah dan lain-lain itu bisa berhubungan lawan panitia. Ulun kada kawa marincia kan kada hafal lagi. Nah, jadi misal, tapi kada bapak juga sama mampu-mampu boleh aja juga kada nang dibatasi eta. Kan misal samin kada salah 65.000 sak aja. Aku aja kada kawa 65.000, aku hendak 5.000-nya aja. Ya kayaknya dikumpulkan jadi 65 lawan nang lain tukarakan. Jadi bisa aja. Cuma amun hendak nang saurangan tadi ada to rinciannya besi nang ukuran sekian, besi ukuran sekian ada harganya itu lawan panitia. Silahkan datangi. Dan itu sama aja lawan nang tanah nang dahulu kada lain gesan agama kita dan bagi kita masing-masing ini gesan amal jariah kita. Nah, mudah-mudahan rajaki kita diluasakan oleh Allah.
Dan kemudian iba sudah luas tapi nya pula dibukakan dada kita untuk menggunakan rezeki ini sesuai lawan suruhan Allah. Nah, jadi kita meminta, ya Allah berikanlah kami rezeki nang halal nang banyak, dan tolongilah kami menggunakan harta ini sesuai dengan perintahmu ya Allah ya Rabbal Alamin. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin shalih wa hadratin Nabi al-Fatihah.